Matibelenga bekayayo elila bekala Matibelenga bekayayo elila. Singena njalo ngololu suku namhlanje Tuesday the 31st of May 2022. Tuesday ke lo suku luqhelekileyo kodwa lawude nalo luqheleke kalo ngalolu suku sithe samane sikrweca lo mntu ukwenza bakhe kuviwe nelinye ilizwi elingelilo elalendodini enhloko enkulu. Namhlanje sisabuya naye uSukwini indoda yaphayana eBhayi. Iinkcukacha zakhe ke ingakumbi amanani afumaneka kuwo sizawabhala ukwenza ba umkrwece. Namhlanje utata ufuna uncokola ngento ethande ukudlumzi kwezinye ikona, lento yamalumbo, kodwa elona afuna ugxila kulo leli elifakwa ngesibambelelo sangaphantsi. Esasibambelelo ke mosilanto yayikhumbula xa sincola ngaso isibambelelo sithi isibambelelo either into ethi makuthandwe wena okanye uthi bonke abathe balala nobani makwenzeka into ethile engene ke ngokulanto ililumbo kulona iye yafakwa kuye. Utata uncokola ngaloo nto ke, kodwa ndithe xa ndiqaphela i-recording asithumele yona iqhawuke esithubeni, yabona ngazo into zezinetwork kwacaba ndikwazi umfumana utata either ipoqa kum okanye ipoqa kuye, kodwa sawuphinde sibuye apho azawuthi angene nzulu aphinde ongeze nokuthi zikhusele njani. Kodwa yimamele wena mntu ungumama okanye wena mntu ungutata othi unengxaki yalo mama wakwakho uba sexesheni into engenasiphelo ingakumbi, uyayibona, ingakumbi. Eli lumbo ke linaloo nto yokuba ube sexesheni into engenasiqabu. Masimmamele ke uSukwini Camagu. Sicama kushile ke emakosini, sicama kushile bawubhele nabalandeli bakhe. Bawubhele namhlanje sibolokhe sithethe ngamalumbo ngokohlukana kwawo. Sawuthetha ke ngamalumbo oomama abawafumana koodoktar babo ukuthi babulale abanye oomama ngabo abathi badibane namadoda wabo. La malumbo ke ayingozi, likhona elomopho elikwenza ophe umntu, ophe into engenasiphelo naxa sengadibenanga naloo ndoda yalo mama bemcuphile. Bawubhele ndifuna ke singayikhuthazi into embi ngoba abamama uninzi lwabo abaziyeli kumadoda abantu, ngamadoda abantu abaziyela kubo. Uthini ke isisombululo sale nto? Ngoba ke la madoda la axakile. Isisombululo sale nto wena bawubhele sinye, umntu makazisebenze yena. Njani ukuzisebenza yena? Makazisebenze ngokuthi asebenzise imithi yokuthandeka, imithi yokucaceleka, imithi yokuhlonipheka phambi komyeni wakhe okanye endodeni yakhe.